的な面でのインド市場の見通しをどうご理解されていますかということ、特に韓国メーカーとかですね、非常に積極的にインドに展開されているところがあると、それに対してどういう計画で臨んでいるのか、どういう形で、インドの将来を作っていかれるのか、それからインドの子会社のそちらの寄与度、こちらの利益を伸ばすためにどのような形で計画をされているのか、そのあたりをお聞かせください。我々のまずグローバル戦略でいうと、2050年にカーボンニュートラルを達成するということで、それを達成するために2030年、35年、40年と、それぞれのマイルストーンを決めています。Our strategy is to achieve carbon neutrality in 2050. To achieve that, we have milestones set forth for 2030, 35, and 40. その各地域戦略については、各その地域で事業を受け持っている、例えばアジア地域でいうと、この桑原が担当していて、具体的なその辺の地域の戦略っていうのは、そういうところで決めていくので、インドの戦略について、多分あと津村さんから説明あるかと思いますけども、私としてはそのインド市場ってもちろんホンダにとっても大きな市場ですし、急速にそのインド市場、今電動化が車だけではなくて二輪車、バイクも含めてですね、電動化が進んでいるというふうに理解をしています。And in terms of the strategy of the regions, in fact, the regional company, for instance, Mr. Kurahara is in charge of the strategy for the Asian region. He is going to make a decision about the regional strategy that is well fitted to the businesses in that region. And for the strategy for India, maybe Tsumura-san will explain later on how he is going to for that. And actually for me, for Honda, Indian market is a big market. And it is the market where the use of EVs, electrification is rapidly progressing for both cars and motorcycles. はい、詳細はせっかくの時間なので、夕食を食べながら説明したいと思いますけれども、今年の下期については35% の市場を前年に対して伸ばすというのが今の計画で、また今後2030年までにエレベートを含む SUV を全部で5モデル投入していく計画になっておりまして、それらを入れながら競合となんとか戦って勝っていきたいというふうに思っています。はい、セカンドハーフは前年比で。And of course, later today, I'll give you more details over the dinner. But let me talk about specifically for the second half this year. The plan is to grow our market share by 35% over the last year on year. And by 2030, we plan to launch 5 more models such as Elevate and SUVs. And with those models in the market, we like to be able to compete against other companies and be able to win. Okay, next question. Good afternoon, everyone. This is Let's change the microphone. Am I audible now? Leshem Rajkumar from the Press Trust of India, PTI. Mibe San, I want to understand the investment plans for Honda in India, and also Sumura-san mentioned about the 5 SUVs coming in, so preparing for those models. And if at all you have any other plans for using the market, India as a hub for export, etc. So what sort of investments, including on the new models, can we expect from Honda in India? Thank you. それでは津村の方からまた答えさせていただきます。今後の投資の額そのものについては、まずちょっと公表をしていないので数字を言うことができません。
Thank you, I'll take that question. In terms of any specific amount of investment, at this moment, we're not gonna really disclose that. ただし、前にもお話ししたように、3年以内にはウェブを入れる計画にしておりまして、それに伴う投資は当然発生いたしますし、そこについてはそこから電動化についてもさらに加速していくという計画であります。But as I have mentioned before, our target is to launch battery EV, a BEV, within the next 3 years. So naturally, there will be some sort of, some amount of investment for that. And our plan is to keep progressing, pushing forward our electrification. ちなみにインドでいうと、全世界で大体ホンダの中では7番目、8番目ぐらいの台数を今売っておりまして、こちらについても市場の伸びに合わせて同様に絶対数は伸びていくということで計画を立てております。By the way, just to share the size of the Indian market right now, of the global sales in terms of the numbers of units sold, India is number 7 in the world. So along with that growth of the market itself, we'll be making the necessary judgment because we know that the growth is happening right there. Thank you very much. Next question. Yeah, hi. This is Ketan Thakkar from Autocar Professional. Mibe San would love to get your views on alliance partners. Globally, Suzuki-san and Toyota-san are partnering, Renault-Nissan are partnering. That is helping them in scale. What is Honda Motor Company's strategy for alliance partners, both for cars as well as two-wheelers? In two-wheelers, you have partnerships in Japan, but globally, would you look at alliance partners for cars or two-wheelers? はい、ミベ社長がお聞きしますけれども、ホンダのアライアンスパートナーについて、どのような考えでしょうかということです。スズキとかトヨタさんとか、日本の他の自動車会社も、スケールを求めて、規模を拡大するということで、パートナーも、取り出しなさり、目標しなさりすると思うんですけれども、ホンダとしてはどのような戦略でパートナーというところを考えていらっしゃるのか、アライアンス、銀4輪、どちらも、ご協力いただければと思います。我々は基本的にその両者ウィンウィンの関係が成り立てば、そのアライアンスということは可能性として十分あるというふうにまず考えています。Basically, what we believe is that as long as we can ensure the win-win relationship between the two companies, I think alliances is valid. その中で、現在、具体的にはゼネラルモータース、アメリカのゼネラルモータースと、いろんな領域でフォーカス的に、両者が組むことによって、どんなメリットがあるかという話をしています。And as of now, specifically speaking, with General Motors US, we have a conversation in the various kind of the domains very comprehensively to look for some beneficial areas for both companies as of now. ジャパンモビリティショーでも展示してましたけども、白いSUV の車、あれはゼネラルモーターとの共同開発で作った車です。In the Japan Mobility Show, we have the exhibition of the big SUV, the whitish color one, and that is the model that we developed together with the General Motors. その車はホンダブランドから出ますし、もう一台来年アキュラブランドで ZDX という、EV が出ますけども、これもゼネラルモーターズとの共同開発の車です。That one on the show today is to be available as Honda brand, and actually sometime later we are going to launch ZDX. That is an EV model, and it is going to be of Acura brand, and that is also joint development. それから燃料電池領域についても GM とホンダの間で、共同研究を行い、それを生産するジョイントベンチャーの会社を設立しています。
And in the area of the fuel cells, we have a joint research and we have established a joint venture company together to attempt to produce fuel cells. そこで作った燃料電池を積んだ車が、来年、発売される予定です。And next year we are going to launch the car, the vehicle that carries the fuel cells that are produced by this company. もう一つ自動運転タクシー、事業を、GM、それからクルーズという会社、それからホンダ、この3社で、一応ジョイントベンチャーを組んで、日本で、自動運転タクシー事業を開始するというのも、先日発表した通りです。And the other day we made an announcement that is the joint venture agreement between GM and Cruise and Honda to try to start a business of autonomous driving taxi services in Japan. That was the announcement the other day. ただGM とは資本関係があるわけではないので、そのアライアンスは GM に限った話ではなくて、我々としてはさっき言ったように、ウィンウィンの関係成り立てばいろんなアライアンスの可能性は考えていますので、今後、我々にとってメリットがあればそういうこともあるかもしれないということです。With GM, we do not have any capital or investment relationship with each other. But we do have the alliance programs like that, and as I said earlier, it's not limited to GM, of course. As long as we can find a win-win benefit for both of us, I think there will be a possibility of various kinds of alliances going forward. And going forward, of course, wherever we can find a benefit, there could be something like that. Thank you. Next question. Hello, my name is Gavin D'Souza. I'm from Autocar India magazine. I think this is a question for Kohara-san and Sumura-san. It's regarding the product plan for India going forward, both in terms of body style, in terms of sedan or SUV or both, and also in terms of powertrain, petrol versus BEV, versus hybrid or alternate fuels. Could you tell me a little bit more about that, please? 次の質問、すみません、オートカーインディアのガビン・デスーザと申します。こちら川原様とあと津村様への質問になるかと思うんですが、そのインドにおけるプロダクションの今後の計画についてお話しいただけますでしょうか。例えば車格もセダンなのか SUV なのか、あとはパートレインもその IS なのか EV なのか、そうとお話しいただければ幸いです。じゃあ途中まで私はい、ご質問ありがとうございます。先ほど来お話出てますように、インドは大変大きな市場で、津村から世界でホンダにとって7番目という話もございましたけども、私が管轄するアジア太陽州地域では、このアジアには中国入ってませんけど、明らかに、今後の電動車のマーケットも含めてアジアで一番大きいマーケットになるというふうに見ております。Thank you. I would like to start with the answer. As Tsumura-san mentioned, we do at Honda. Indian market is quite important for us because of its scale. And as Tsumura-san mentioned, it is already number 7 in the world for us. And excluding China, when we look at the region that I'm in charge of in Asia Pacific or Asia and Oceania, we know that the electrification or the market for electric vehicles is going to be critical, and because India is an important one, we think that there should be an emphasis put on India as well. このマーケットに、我々はその小さい車でいうとブリオですとかアメーズですとか、またセダントップラインのセダンでいうとアコード等々フルラインアップで何年か前まで展開していましたが、今はちょっとその、ホンダカーズインディアの、再編という意味合いにおいて、シティとアメーズに、
先々月ぐらいまで絞り込んでいたところです。Previously in the Indian market, what we used to have available there was starting with the smaller cars like the Brio and Amaze. We also have, for the top line, we had a sedan, Accord and whatnot. So we used to have quite a full lineup. However, with some of the reorganizations within Honda Cars India, currently we are down to only 2 models, that is a City and Amaze. でそこに対して、9月でしたっけ？そうですね。9月に、皆さんご存知の通り、エレベート SUV を、導入させていただきました。And you already know this, but back in September, we made an announcement of adding Elevate, the SUV, to the lineup. でシティについては、ハイブリッド、ヘブモデルもすでに展開しているのは皆さんご承知の通りです。You also know that we already have a hybrid EV model, City. またエレベートを発表したときに私もインドで、その発表会に立ち会いましたけども、3年以内に、SUV タイプの EV、これをインドに導入するというふうに、お話しさせていただきました。And when the announcement for Elevate launch was made, I myself was in India, and at that time I have shared with you that our target is to have an EV, an electric SUV for the Indian market within the next 3 years. ということで、冒頭私の方から申しました通り、インドは本当にホンダにとって非常に重要な市場でございまして、今後も、インドでの新機種の導入というのは、どんどん継続していく次第ですと。詳細については津村の方から、話せる範囲でお話しさせていただきます。And so, as we've been repeatedly telling you, that India for Honda is a very, very important market, and therefore we'll continue to launch new models for the market. And as for the details, Tsumura here can share more with you. 簡単に説明しますけれども、セダンマーケットは今市場の中で 10%、そこの中で、2箱の車を入れてます。で、先ほど来言っている SUV ですけど 40% 以上今マーケットがあって年々伸びてますので、ここに今後全部で5箱のモデルを投入していくということで、なんとか競合と戦っていきたいというのが直近の計画で、あとは市場の状況を見ながら商品ラインナップもアップデートしていきたいというふうに考えております。Thank you. Looking at the market of which cars or which types of cars are selling in India, sedan is about 10%. And for this segment, we're going to be launching two more sedans. And SUV market, which is growing very rapidly. Currently 40%, but it's growing more. So this is where we're going to be launching 5 more, as has been previously shared. This is how we intend to maintain our competitiveness. And but as for the rest, we will keep a very close eye on the market itself and monitor the situation and make appropriate updates as needed. またパワートレインについてはホンダの電動化の方向と一緒ですけれども、去年ハイブリッド入れましたけど、3年後にベブを入れて、今後電動化をさらに促進していくというふうに考えております。In terms of the powertrain, we talk about the acceleration of the electrification for Honda. So we're going to be following that general policy, and we have talked about launching the HEV hybrid vehicle last year, and in 3 years we'll be launching BEV. So we're going to be in line with the overall corporate objective in terms of electrification piece. Very sorry for that was the last question since we don't have any time left. So thank you very much for all of your questions. So now it's the group photo session time. So gentlemen, please, and ladies, please come up to the